Ai dipatongos ho tongtong sude na ringkot di hau on. Ai dipatongos ho tongtong sude na ringkot di hau on. Mangkatai ma hita, amangboru. Gabe, tulang. Gokhon sipaimaon, joujou sibagasan. Di na ro gokhon dohot boaboa ni ibotongku dohot laengku tu hami hulahulana, nunga sahat hami tu tonga ni bagasmuna on. Mauliate, tulang. Masuk hami tu tonga ni bagas on, buat hami do parbue ni holong, parbue pir. Jadi mantong pir, songon nidok ni situatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju angka pangomoan. Ima tutu. Di naung marnatampak hita hundul di amak tiar di tonga ni bagas na marampang na marjual on, nunga taparsaulihon indahan na las dohot na marsaudara, minum aek sitiotio. Sapamotonan simanjujung gabe saudara, laho tu bohi sipalomak bulu, jala sipareak boliboli. Di hata ni sipanganon i dohonon nami ma, lagu pa na manganhon, duduk na marhua. Horas ma hami na manganhon, tu gandana ma di hamu na patupahon dohot na mangalean. Nunga tangkas nangkin martarias di hamu pamoruon nami di situtu ni ulaonta apalagi ombas on. Panggabean parhorasan do hape. Ima marhite na diboan hamu pahompu nami sian tonga ni bagas on, pasurathon dirina tu harajaon ni Tuhanta, toho ma i jala huhut manjalo pandidion na badia. Mauliate ma, molo tung pas di ari Natal on boi diulahon hamuna i, Tuhanta do sude na mangaturhon i. Alani tahalashon ma i, tarlumobi dalam suasana Natal on, di na ro Tuhanta mamboan dame tu tonga ni portibi on ate. Jadi parjolo dohononku tu hamu amangboru Pakpahan. Mauliate ma di Tuhan. Di haradeon ni roham amangborungku ate. Las rohangku di bagasan tingki on. Boi mardalan denggan ulaonta on ate, hombar tu angka ruhut ni paradatonta. On ma sada budaya ni halak hita, dalanta dohot tu angka hulahula, dongan tubu nang dongan sahuta, ale-ale saluhutna pasadahon tangiang. Mangido tu Tuhanta asa anggiat di berenami dohot borunami dilehon Tuhanta gogo laho padimundimunhon pahompunta i. Jadi dohonon ma songon nidok ni situatua, balintang ma gabe tumundalhon sitaruan. Arimu ma na marhahamaranggi Pakpahan i gabe, nunga tangkas hubege hami masipaolooloan. Ima tutu. Molo inti ni ulaonta on, mangido hamu asa sada manangiangkon pahompunta on gabe margogo nion berengkon dohot borungkon. Di na jinalo ni Tuhanta titipan tu nasida, ima pahompu si Immanuel i ate. Jadi dohononku ma tu hamu songon naung nidok ni situatua. Andor halumpang inna patuduhon lombu, andor hatiti patuduhon lombu. Ganjang ma umurmuna, jala unang ma hamu sahat tu na mangiring pahompu, sahat tu na maringan samarnolong. Berengku dohot borungku, dititiphon Tuhanta tu hamuna nion pahompungkon. Molo jolma na dititiphon na layak dipercaya. I do molo tempat penitipan layak dipercaya. Molo tatipu sada barang sada jolma na layak do tapercaya. Molo so percaya ndang tatitiphon hita. Molo ragu hita, ai so golap pe nian on ninna hita. Jadi alani Tuhan mangalehon titipan tu hamu marhite, tontu aha tanggung jawabta? Ada tanggung jawab kita. Manjaga on, pagodanggodanghon on, mandidik on. Ima tanggung jawabta. Ate. Sude na i ndang tarulahon hita i, anggo holan alani gogonta. Harus pertolongan dari Tuhan. Alani kemajuan ni zaman on, holong pe ndang molo, dingin. Pasti dingin. Aha ma bekalta laho mangantisipasi asa totop holong i? Na parjolo, talean rohanta. Kita penuh perhatian. Na paduahon, tapaboan tu sikola minggu, manang mamparsinjari tu angka harajaon ni Debata, taboan ma marsikola minggu. Na patoluhon, martangiang hita ate. Nunga diboan hamu pahompu perken, pasurathon diri bahwa na parsidohot di mangan di angka bagabaga na sian Tuhanta ate. Jadi di hamu na dua nang mangalugahon keluarga, ndang boi holan tangiang, mangula martangiang. Ate, ora et labora. Mangula martangiang. Jadi ingkon luluan do na laho parmudumuduon on. Nunga dipasahat Tuhanta tu hamu angka ulaon ate. Dalanmuna laho parmudu keluarga, tarlumobi nang di pahompu i. Alani i dos rohamu. Sada tahimuna ate. Unang mardua hepeng. Unang mardua kas di sada jabu. Ate. Asi kas ni inanta, asi kas ni amanta. Alai ro bang, uang atong samping boi ma ate. Unang gabe sude. Ingkon mangido-ido iba molo naeng laho tu kuria boi. Ai unang antong songon i. Unang gotong modal pergaulan. Oh, itu. Ai perlu do pergaulan ro. Jadi, molo tuk pe songon na mengkel ma biasa, unang songon na tinggal, oh, lo. Jadi, ba, anggiat ma buri molo magodang pahompu i. Jadi, nangkaning parhitean ni las ni rohanami, hupasahat hami do parompa. Jala disi do dohot apala las ma rohana, las ma, alai Tuhanta ma anggo na mangulosi on. Ate. Jadi, di hamu na dua, pinantikhon hujur ma di topi ni agia. Di na mangula siulaonmuna muse tolap ma dapot parsaulian. Ima tutu. Jadi sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat diboan hamu tardidi pahompungki tu jolo ni tu huria ni Tuhanta, sahat ma sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Jadi songon i ma sian hami tulangna. Pasahat hami partingkian tu raja i. Di helangku dohot di boruku. Parjolo dohononku di hamu padua, hanya satu untuk mendidik anak. Jika kalian bangun pagi, berdoa kalian. Itu saja mendidik anak yang terbaik. Tidak ada berkat yang terbesar daripada seorang anak. Banyak orang berumah tangga tidak ada keturunan. Bahkan sampai berobat pun Tuhan tidak berikan. Maka yang diberikan Tuhan ini untuk helangku dan boruku, kecaplah betapa baiknya dan manisnya Tuhan itu bagi keluarga kalian. Ya, hela ya, dohot di boruku. Songon i ma di hamu na nangkaningan, pasahat hami ulos. Molo tung songon i pe ulos parompa na boi pasahat pahompungki, pahompu anak, pahompu boru nai tu joloan ni ari on, tanda pasupasu di keluarga besar hela nami dohot di boru nami. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, pinaida Tuhanta sada anak di hamuna. Pahompu anak, pahompu boru ma muse untuk hari kemudian. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahat hami nangkaning ulos. Sian hami, anggiat ma gabe barita horas, barita gabe ma i di pahompu dohot di keluargamuna. Aek na marjulang-julang ma, julang-julang na i ma tu jabu, angka pasupasu na hupasahat hami, tu hamu ma i, partonga ni jabu. Gabe ma jala horas, inna ma ate tulang. Jadi, asa dos rohanta, ala pangampuon nama on di hita suhut Pakpahan.